Paasisinnaasorujussuakka aamma ilisareqaakka, ukiuni taakkunani aamma qulequttamut suleqataasimaninni taamaattunik aamma oqaluttuinnaapik tassaqartarpoq. Aammalu annertoorujussuarmik sumunnarfissaaleqisut, piffissaqarfigineqanngitsut, inuttut naapinneqanngitsut, aammalu ajornartorsiutigisaminnik piffissartorfigineqarlutik tusarnaarneqanngitsutut, naapinneqanngitsutut misigisimasut. Taamaattorpassuupput nunatsinni sinerissami, allaat immaqa inunnik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnikkaluarlutik, maani piffissaqanngilagut, imaluunniit uanga taamaattunik oqaluussisinnaannginnama ikiorsinnaanngilakka. Nakorsiaraluarlutik. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq nalinginnaavoq soorlu. Paninnguup taavalu ukua arnat marluk nammineq oqaluttuaat nalinginnaavoq. Ajoraluartumik suli Kalaallit Nunatsinni uani killeqavugut taamatut paaqqutarininnissamut naammaginartumik tunisisinnaanata. Nalunngilarput isumaginnittoqarfiup iluani suliassat imaannaanngitsorujussuusut assigiinngiiaartullu. Aammalu nakorsaqarfikkut iluanni inunnik ilinniarsimalluartunik taamatut paaqqutarinissinnaasunik amigaateqarpugut. Aammalu inuttut katsorsarfiit ukua imigassamik atornerluinermi eqqarsaatiginagit kisianni inuttut nammineq katsorsarfiit nunatsinni aamma amigaatigisorujussuuvugut. Taamaakkami aamma inuppassuupput sumunnarfissaarut ilaatigullu systemip iluani kaavikajaartut. Ilaatigullu aamma tamakkuusarput, soorlu 1846 apuuttartut oqarlutik ilissi tusarnaalaarsinga uunga killissimavunga, assigiinngitsunut apuuttaqattaaraluarpunga paasineqanngilanga. Martha Lund Olsen, tassa uani oqaluttuarineqarpoq Dorthe Kvist napparsimmavimmut pisimavoq, 15-eriarlunilu imminut toqoriarsimavoq. Taamaallaalli neqeroorfigineqarpoq Lykkepilini. Susoqartariaqarpa? Tassa 2013-imi ukiakkut, taamani naalakkersuisuusup peqqinnissaqarfimmut Steen Lyngep Inatsisartunut saqqummiunnikuuaa, imminut toquttarneq akiorniarlugu iliuusissatut pilersaarut. Taanna Inatsisartuni oqallisaavoq aamma periusissatut tikkuunneqartut akuersaarneqarlutik. Taamaattumik tamatuma kingorna peqqinnissaqarfimmi piareersarneq aallartissimavoq, nalilersuineq assigiinngitsullu. Taamatut immaqa soorlu Britsakkut taamatut sulisarsimasut pikkorissaanerit. Tamakkua anguniartussaapput. Aperissavakka susoqartariaqarpa? Tassa oqaluttuarput uku nammineq Uanga isumaqarpunga, ukua pilersa ila. Amerlanerusariaqarput oqaloqatiginnissinnaasut. Aamma paasinnillutik sumiluunniit imaanngitsoq immikkut immaqa siunnersuisarfimmi ammaaqqissalluta kisianni piffinni assigiinngitsuni napparsimmaviuppat, isumaginninnermik allaffeqarfimmiuppat, ilaqutariinnut sulliviuppata, politiit, tamakkua tamarmik piginnaassuseqartariaqarput aamma inunnik artorsartunik oqaloqatiginnissinnaallutik. Ila inunnik artorsaateqartunik oqaloqatiginninneq taanna aallaaveqartorujussuusarpoq aamma paasinnissinnaanermik misigissutsinut tunitsinni. Taava naalakkersuisuuffigivat, tamakkua qanoq ilerisiteqassavit taava naalakkersuisutut? Siumut isigeriaritta. Soorlu oqartunga. Tamakkua peqqinnissaqarfiup naalakkersuisoqarfianni suliarillugit aallartipput pilersaarusiorlugit pikkorissaasarnissat assigiinngitsut nukittorsaanissat piffissami assigiinngitsuni. Tassa oqartoqarsinnaanngilaq qanittukkut iliuuseqartoqassasoq, soorlu nammineq oqaatigivaa napparsimmaveqarfik suliarineqarfiit assigisaallu pitsaanerulertariaqarpoq. Illit naalakkersuisut sukkanerpaamik una suliariniarpit? Tassa iliuuseqarpugut soorlu isumaginninnerup iluani. Isumaqarpunga aamma pissutsit aamma imaapput inuttut artorsaatit suminngaanniit aallaaveqarput. Nalunngilarput soorlu kinguaassiuutigut atornerlunneqarsimasut amerlasoorpassuusut. Taakku aamma nikallungasarnermi aamma kinguneqartitsisarput. Isumaqarpunga iliuuseq taanna massakkut aallartissimasarput. Illoqarfinni orniguttartut psykologit taakkua iluaqutaasorisut. Soorunami kissaatiginarpoq imatut psykologit amerlatigissasut illoqarfinni tamani pigutillugit. Kisianni massakkut taamaanngilaq, kisianni taanna ornittariaqarparput aamma ilinniarfiit, ilinniarfeqarfiit tamarmik siunnersuisarfinni peqalertussaapput. Taamaattumik iliuuseqarpugut soorunami kissaatiginaraluarpoq aqagu, suna tamarmi aaqqillit. Kisianni aamma oqaatsigut atorlugit aamma oqaloqatiginnissinnaasut imaluunniit nutseриsoqartillugit iliuuseqarnissaq pisariaqarpoq. Paninnguaq, illit nammineq aqqusaarsimassat takisoorujussuuvoq. Illit nammineq isimmannik susoqartariaqarpit, nammineq oqaluttuarivaat aqqusaagassat amerlasoorujussuusimapput? Ersarissumik aallartiffissaqarsinnaagutta Nick inuit artorsartut nalunagu artorsaateqarutta uanga aallartissaagut soorlu napparsimaveqarfimminngaanniit taava kommuneqarfimmut. Imatut utikajaartinneqarneq pinngitsoorniarlugu arlaatigut paasissutissaqarsinnaasuuppat inuk artorsaateqaruni uanga aallartissaaq. Taamaasilluni immaqa inuk artorsaateqartumut oqinnerulersinnaavoq ila anilluni saaffiginninnissaq. Aamma nukippassuit atorneramik ila inuttut sanngeereerluni anissalluni inuk nalusa ornissallugu oqarluni artorsaateqarpunga inuuneq qatsuppara arlaat tamakkua. Taamaammat ersarissumik aallartiffissaqarsinnaagaanni nalunagu uanga aallartissaanga. Martha, naatsukullammik taanna akisinnaavit? Tassa paasilluarsinnaavara taamaattumik sumi tamani ila. Oqaloqatiginnissinnaanani taanna aallaqqaammut pisariaqarpoq. Aamma eqqorpoq. Taava taakkua immaqa oqaloqatiginninneq aallaavigalugu aamma itineruppat taava aamma ingerlatitseqqissinnaasariaqarpoq taava uagut saaffiginnittariaqarputit. Soorlu tamakkua aaqqissugassat ilagivaat.